Yavuz. Buyurun beyim. Hadi yürü, gidiyoruz. Başım gözüm üstüne beyim. Ali'yi hemen ara, toparlansın gelsin diyeceklerimi aynen aktar. Tamam beyim. Alo. Sen bekle burada. Fatma Hanım. Kızım yavrum. Kızım, iyi misin sen? Ha? Başının dertte olduğunu söyledi ha bu Halil. Beni apar topar buraya getirdi. İyisin değil mi? Ne istiyorsunuz bizden? Önemli bir şey değil ya. Alt tarafı küçük bir teslim töreni yapacağız. Fatma bana evi, arazileri satacak. Ben de şikayetimi geri çekeceğim. Baban dışarı çıkacak. Siz de paranızı alıp buradan gideceksiniz. Oo, yazıklar olsun sana. Fatma, konuşabilir miyiz? Müsaade var mı? Tabii anneciğim, buyur. Sen dur kızım, sen dur hele. Bekle kızım. Ya Fatma, Ha. ben Gonca'yı yetiştirmek, bugünlere getirmek için neler çektim biliyor musun sen? Bilmem mi? Biliyorsun elbet. Şimdi sen kıza koşul koydun, 2 yıl burada kalacaksın dedin. Bak burada başımıza gelmedik, kalmadı. Bırak bizi gidelim ne olursun. Ne istiyorsun sen benden? Her şey içerideki kalsın kızına kalacağına. Ya at şu imzayı. Ha, ne olursun. Bak bunu ben kendim için istemiyorum, Gonca için istiyorum. Yapma ne olur. Of deme öyle. Gülümser'in başına neler geldi. Onunla nasıl uğraştılar sen benden daha iyi biliyorsun. Şimdi aynı iş Gonca'nın başına mı gelsin? Yapma bunu, bırak bizi gidelim ne olur. Ya ben zorla mı tutuyorum siz buralarda? Ya sen şart koşmasan her şey daha başka olacaktı. Yapma bunu bize ne olursun. Bak Gonca'nın saçının tek teline zarar gelsin istemiyorum. Ne olursun bırak bizi gidelim. Ya burada kalırsa türlü türlü iş gelecek başına. İnsaf et ne olur. Fatma'nı artık Tahir Bey'in nezarethaneye götürmemiz gerekiyor. Baba. Tamam korkma kızım. Tamam sakin ol. Hadi oğlum. Buyurun. Sen ne kadar kötü bir adamsın ya. Benim ne suçum var ya? Benim ne suçum var? Ben ne yaptım? Ben masumum ya. Bütün suçu ağaçta bu kadının. Neyeymiş o? Her şey senin başının altından çıktı. Ev dedin, araziler dedin, vasiyet dedin. Kızın İstanbul'da bir hayatı vardı. Kalktın buralara kadar getirdin. Yetmedi. Anca burada kalırsan evi sana devrederim dedin. Dedi, ne olmuş? Sana mı soracaktım? Herkesin huzurunu kaçırdın. Olan da bak en çok bu zavallı kıza oldu. Ya dinleme şunu lütfen Fatma Ana. Ben iyi ki geldim buraya. İyi ki göreceğimi gördüm, duyacağımı duydum. Eğer benim dediklerimi yapmazsan göreceğin de duyacağın da bundan daha fazlası olur. Uyarıyorum seni. Elinden geleni ardına koyma. Annemi buradan gitmeye mecbur bıraktığın gibi beni de buradan göndermeye çalışıyorsan yanılıyorsun. Sen kal. Benim için hiç sorun yok. Ama baban emeklilik yıllarını hapiste geçirir ona göre. O gece darp raporu aldım. Aha da burada. Ya nasıl ya? Sana vurmadı bile. İtti ya. İtti beni ya. Üstelik haneye tecavüz, ölüm tehdidi ki bu çok ağır bir suç. Mahkeme sonuçlanana kadar Tahir Efendi en az 6 ay hapiste kalır ona göre haberin olsun. Şimdi sen bu kızın babasını kurban edip de bu kızın canını mı almaya çalışıyorsun? Ne biçim iştir bu? Canını değil Fatma Hanım. Sadece evi ve arazileri. Ha, o kadar. Bizde zorlama yok. Teklif sadece. Hidayet sağ olsun bütün evrağı hazırladı. Sen şimdi bedeli karşılığında evi ve arazileri bana satıyorsun. Ben de size ödemenizi yapıyorum. Sonra? Sonra ben evi ve arazileri siz parayı alıyorsunuz. Sonra da şikayetimi geri çekiyorum. Fatma yeter artık. Bu kızı bu kadar üzdüğün yeter. Hadi.
İmzala şunu. Kızım, ben bu işin buraya varacağını hiç düşünemedim ya. Ben sana da Tahir'e de ben çok acı çektirdim ya kızım. Senin suçun yok. Eğer müsaaden varsa ben bunu imzalayıveririm. Ha? Paranın hepsini alın sen. İstanbul'da kendine bir hayat kur. Ne yapalım, kader böyleymiş. İşte bu kadar olacakmış. Baban da zaten dışarıda öyle istedi. Eğer sen öyle diyorsan Şimdi ben bunu kendimle sen de benimle otur, benim elim varmaz da kızım. Ha? Beraber yap. Edelim mi biz bunu? Hadi gel. Ben böyle kendi kendimle bunu yapamam kızım. Ne kadar duygusal anlar. ya biraz saygılı olun ya. Tamam. Siz imzalayın. Özür dilerim. Tamam, hadi. Gel yavrum. Gel kız. Oy kızım benim. Kızım, sen şimdi bunu atıverince buralardan gideceksin değil mi? Tamam. Hemen. Tabii. Hadi atın şu imzayı. Bırakın nümayişi hadi. Hayır durun. Atmayın o imzayı. Toprak. Hiçbir şey imzalamayın. Hiçbir şeye imza atmayın. Anacığım sakın. Dostu zindanda olan Gülistan'da gül sorar mı toprağım? Her şeyi halledeceğim anacığım, merak etme. Toprak oğlum sen karışma bu işe. Ortada bir haksızlık varsa karışırım baba. Bunu yapan babam da olsa karşısında dururum. Lan bana bak şimdi seni ayağımın altına alırım ha. Benim canımı sıkma. Babamsın, baş tacımsın. Sana canım feda ama böyle bir şeye karşı sessiz kalamam baba. Toprak çok teşekkür ederim ama böyle bir şey yapmana gerek yok. Benim yüzümden ailenle aramı açmanı istemiyorum. Babamın özgürlüğü için ne gerekirse yapacağım. Bana bak. Duydun kız işte ya. At şu imzayı da bitsin şu iş hadi. Goncam, ben sana kıyamam ki yavrum. Ben ne edeyim şimdi, sen bir de. Gonca benimle gel. Sana çok önemli bir şey göstermem lazım. Anacığım, sen de gel lütfen, hadi. Nereye gidiyorsun Toprak? Nereye götürüyorsun onları? Ya Fatma at şu imzayı öyle git. Bak ya. Ay işte çıktılar. İşte. Bunlar ne için? Arazilerin için. Onları sürmen, yeşertmen, can vermen için. Senin kaderin burada yazılmış Gonca. Her ne pahasına olursa olsun mücadeleye devam etmek zorundasın. Sen burada kalacaksın. Ne yapıyor bunlar şimdi? Allah bilmiyorum ki Halil ağa. Traktörleri toplamışlar. Konseyi de kurmuşlar. Sanki evimi basan bu Tahir Efendi değil de kurtarmaya çalışıyorlar bir de. Ben de tüm gücümle sana destek olacağım. Sana söz veriyorum, birlikte halledeceğiz. Ama babanın elinde sahte bir darp raporu var ve biliyorsun ki herkes onun sözünü dinliyor burada. Ona itibar ediyorlar. Ben şimdi arazileri satmazsam babamı mahkemeye verecekler ve ben bunu göze alamam. Yavuz gel kardeşim. Yettim beyim, yettim. Sen kaygısız ol, geldim. Yavuz, babanı kurtarmak için gereken neyse onu anlatacak. Burada da konağın güvenlik kamerasının kayıtları var. Yani bu kayıtlara göre ortada herhangi bir darp falan yok. Yani şimdi Tahir amcayı bırakırlar mı? Hı hı. İnşallah. Hadi. Hadi. Gel Yavuz, gel. Tamam mı? Bitti mi toplantınız? Verdin mi kararını? Bak
Babanı düşün, elimde darp raporu var ona göre. Ya niye yalan söylüyorsunuz? Size vurmadı bile. O rapor da sahte bu arada. Sana göre öyle ama bana göre değil. Mahkeme karar verir artık. Mahkeme karar verene kadar da baban nezarethanede bayağı bir kalır. Teklifiniz o kadar adaletsiz ki. Bunun ancak üstü çizilir. Boş tehditlere pabuç bırakacak değilim. Elinizden geleni ardınıza koymayın. Gonca. Ay Arda iyi ki geldin. İyi misin? Nerede Tahir amca? Nezarette yardım eder misin lütfen? Ederim. Sen Toprak. Ne işin var burada? Hangi yüzle buradasın sen ha? Tahir amcanın başına gelenler senin ailen yüzünden değil mi? Ben sana uygun bir cevap verirdim şu anda. Karakoldayız, dua et. Ya Allah aşkına bir sakin olun. Toprak yardımcı olmaya çalışıyor. Ne günlere kaldık. Oğlum, ne yaptığının farkında mısın? Babana karşı el alemle işbirliği yapıyorsun. Ben sadece gerçeklerle işbirliği yapıyorum baba. Lan gel! Saçma saçma konuşma benim Yahu ne bu gürültü? Toplanmışsınız burada cümbür cemaat. Komiserim ben Arda Seçkin, Tahir Aydın'ın avukatıyım. İfadesi alınırken yanında olmak istiyorum lütfen. Tamam olur. Komiserim, bunlara hiç gerek yok. Nasıl yani? Aslında ortada darp falan yok. Darp yok mu? Şöyle, gel Yavuz. Anlat Yavuz. Eyvallah komiserim, yani ortada darp falan yok. Rapor ortada. Yani kimse kimseyi vurmadı komiserim. Tahir Aydın aile üyelerini tehdit etmiş. Hatta kendisi de itiraf etti. Tabii komiserim. Resmen evimizi bastı. Ölüm tehditleri havalarda uçuştu ya. Ben adama küfrettim de ondan sebep sinirlendi komiserim. Küfür mü ettin? Ne küfrü? Küfür müfür yok. Yavuz, bunu bak benim sinirimi zıplatma. Çık git buradan. Yürü. Halil bir dakika. Sen de devam et bakayım. Komiserim Halil ama o an içerideydi, dışarıda olup biteni duymadı. Ben şöyle bir baktım, o herif böyle kapının önünde yolda dayı yürüyor. Ben de dayanamadım, bastım kalayı kendine. Ondan sonra haşa huzurdan benim ağzım biraz bozuktur da ben dedim ki ben senin Tamam Yavuz, tamam. Sen çıkabilirsin. Çok sağ ol. Çıkayım ben o zaman hadi. Komiserim, konağın güvenlik kamerası kayıtları var. Yani evet, Tahir Aydın'ın el kaldırdığı doğru. Fakat ben araya girdim. Ondan sonra zaten kendisi sakinleşti. Yani ortada ağır tahrik de söz konusu. Bizim Yavuz'un ağzı biraz bozuktur, malum. Fakat rapora gelince nereden, nasıl alındığına dair hiçbir fikrim yok. 5237 sayılı Türk Ceza Kanunu'nun 204. maddesine göre bir resmi belgeyi sahte olarak düzenleyen ve kullanan kişi 2 yıldan 5 yıla kadar hapis cezasıyla cezalandırılır. Değil mi Hidayet Bey? Yani ufacık bir bilgilendirme bu sadece. Halil ne dersin? Eğer rapor gerçek dersen savcılık heyet raporu isteyecektir. Tamam ya, biz adalet aramaya geldik, suçlu çıktık. İyi mi? Lanet olsun raporunuza da bilmem nenize de. Ne haliniz varsa görün. Yalnız şikayetçi olan Rıfat Ağa, onun da imzası gerekecek. Tamam ya, göndeririz. Seninle hesaplaşacağım ben.